Laso athero atum ta hedi nangchotpo dun thekpik jo. Netum an nangkabor-i an nampi kevang pensi dilongji bon pu kali, laso thero vailu atum si di ang nangchotpo pidun lo jo. An akethe kacheho solilo ninte theklok pen hedi kacheho ufhat jo pu. An akehinglo kachopaduk pen. Nang la sangkok, lak olo ma. Oh. Ang korai the di bon beti yo. Jadi pa na beda jo. Chure tan gereng ke kang hong ma. Aging lo. Hot si hem ta un ando dam la. Bab lo pana ho. Popon thono mo he. So, hello family, pini lo thos me puthot isi vlog nangli ta nangvanpi thulo. Kedamtang pusitame di neli labangso vlog sang lo mo sitame pini le thot pusitame arju dingkli pen di puthot. Halaso thot a vlog di puthot nangvanpi thulo. Mane sok ketok dampo vlog di iphong ta upload lo ne YouTube along hedi, mala si pini le thot sitame sok ketok video si nangpaklang ponpo. Nelitum ahin ke kostopik mati di, lasi nangli ta nangche-share ponji pulo, lasi non abang hedi arni sitame sopik yo ke barpo pulo, anta arni so sitame mo arni kangsam an tok damlo putang hedi ek bela abang hedi mis garen pen nak mani ke garen sitame disturb on ke muluk sitame dopikpik sitame adap hedi jor panch ar hajar at mansi kedampo pu ya lo jo. Non abang ke buchili na han abang ke ha rit site philong thanam kok lo. Jo non abang de sok olai pa pulo. Non lo ha sok olai abang ke kaju ke ha. Jo. Tang o jai Bahubali pe rum jano ta. Oh, ahau be ke di lake nephan si lake chonghong lo de. Thang lake mong theng kali lo, noi kachopon un-e lo lake. Kopisi ke mong theng ma pu. De, bosta thepik mati di. Neli hong un-e mane ma. Oh God, ardik tan, ardik tan, ardik tan, ades imon ko ini pilun le chini dalo. Arni sitame di sopik sa video abang ke penang lan bom bo pusi ning thelo kato kavehan pusitame hedi. Jo, bosta kethom iponi. Mane iduk iduk tangtang hedi, iphong iduk chepado mat bulu chiklo yon ben iphong ha. Mane kake torom klai ke di un-e dari mati di athema helo ving mati di. 1 kilometer ke sose bon. Laso angbong ma sitame tovar pusitame di. Disturb pik mane hindu pik pik pusi. Hala bike kedo he pusitame bike pen abang ke tokdam mane arleng tu pik pik mati di ma aphi cherung ko iti thama si jo. Ta cycle pen si di ke, ketokdam po pulo jo si. A video abang ke skip kepin pen nang nang po pusi. Kedo kaven sitame nening thelo. Lasi non abang ke asok thap abang de ha. Jo, non abang ke di asok thap pe lahai lo. Rongpharpi atum de le nokbe do kali de, netum Lijangpi atum ta nokbe jo. Pai, na sok kang pai abang po. Arleng isi nangpasun-e lo jo ho, hedi. Ka dik ko he. Uff, ichi the semeng reng han lo. Hala di ho. Arleng tupik mati ne phiri tu he. Sarleng ke nangpar lo. Nangpaklang sun-e dalo sore. Ano si kesang kesang si kelak. Hoi. Mana nang sa. Tama lak la. Tuh lo asap sa. Chitheng reng halo ninte. Ila. Jo, non abang ke di jo. La charleng, na arleng halai, si dala arleng he. Dak four wheel logai chok ti lo. For export. Jo. Padam thon no. Ekdom sang pa misi dam bosor leng lo dah, nina. Shaktiman aja kong logai no. Jadi ha. Si pu kesung abang ke paklang mon tek sedet de ha, mo arleng sun tan paklang. Nama jene tene so arleng dingpo nangsun tang chelo yo. Arni suke yo. Nchang dah ma bang do. Phaneng hong he deset jo lake sudah ke arleng he jama heti. Lake LP school ke laprang nangcharli dun adim tha. Kethan me-ur sa school along he. Pini class ave jo, pike bon lo ne. Oh, Minder. Minder, gare na bilang mo. Hi, Minder. Jolge, bachili na jir polo jo. Ne Minder, me yang mo kona. abang ke tokta alo man ke phi abang ke ditu. Laso bosta isi thu phe jangje da. Lo abang yo. Ono ba di pu kera ba dorde da lo je. Laso mata je. Kera kan po. Ke sang ma bosta hini lo. Kevang ta bosta thom, kevang ta non kedam ta bosta thom, ni kan chen pa. Apro man pa. Sama ke tok ani chere tan gereng ke kang hong alma. Agi ngolo. Hot si hem ta un ando dam la. Uff, phoset lo. Lak le no thai tau ri. Lak le ansam delan pa. Abe delan lang yo. Kacharli jung. Sam delan no jok alo la sar leng. Ayo. Yo, sam delan pa jo. Puru si ateng ri hot et si bang arbo prithang lo bosu. Ni o kam si. Rong. Lak ho. Jom. A khordong khordong mati po khordong bang van lo nang parlun e det lo sa det lo da jok lam ano. Kai mik chi lo. Jo non bang khedim. A hausa tong penang et an chu et hajar et di lo theki ri jami pelang di pin di. Ya. Lapu la la pha ma ke di hari di aphi hai jam nanti kangkok po pulo chang ne khan de ne. Chini ne delon ta. Bochilin? Bochilin, hai. Hai. Ya. Lala. Papa. Ai buru ta chonglong pameme jil han pa make up long pameme. Aso si kre make up longle lahan. Achu kerak long ke hilop ke alam lo. Laso nang bong long pa bong long long le jo. Nang pang le hajar lo. Se te kangkok thana pa. Bitre ke lo mal ha. Bab lo bana ho. Popon thana mo he. Kut long lok lo dina. Nephan ke ante. Kut kut ke. Ha. Chumi o nang chunoi cholo ne cholo. Di chumi o di. Ih. Ampang pipi sepi di. Ha, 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 mane. Langdung kartok dam huda langdung do pe huda ke do. Itum bang ke lang halu the he, re ra long jo. Oi, aja bang chorpi phalang lo edit de anta. Bahana bheng pi edit. Bang bheng no hi na han jo, na chor to. Langdung kartok ke pon ba pade lo the di arong pipet titi pi di. Nam bang jo, bang beyang kong ka pulo jo. An inglong hini kethom na arlu de pen jo. Nalo bang jo, long chit lo lai si ane. Ledam de lang ma. Abe yok ma nuk pak ta. Ke lapen e. Wow, finally long chit lo jo guys. Oh, hu hu. Ke ojang kangtung lo de ni bang e jo. First time lo lason lo thekiri dun jo, son langdung jo. Kelak ong le sang na jo. Kesari ko. Masa na sangkok eh, lak lo ma. Oh. Lak. Korai thedi ban beti ya. Jadi pak na beda jo. Tala. Phuju ba. Phuju ne karle ne. Hala dak do jo. Ta photo sang dek. Ba thali ya beda. Wah. Jo, an ke lo ke bang penang kang et kang et jo. Lo jo lo so thang lo. Kidili po beda di. Ngri pen amele. Oh, ningkan samsa di lang. Ko pen sa to re bang ma theklong alo. Yi yi ya ta. Titi ma long seti sang sinang la. Ini. Ko mi chok thairang. Dong tak ni. Mana long? Mana lang bo? Laso athero atum ta hedi nangchotpo dun thekpi jo. Netum anang kabor-i anang nampi kevang pensi dilongji bon pu kali, laso athero vailu atum si di anang chotpo pidun lo jo. Anang kethe kacheho solilo ninte theklok pen hedi kacheho ufat jo pu. Anang kehinglo kachepaduk pen jo. Ta kethe soli ma didi rangdung jo. Lao. Anang chepaduk pen. Anang kethe. Jo, par ke hapu ta jo, anang kethe jo. Thero atum si jo-etlo jo. Ke tan tan netum inte kachehok so. Oh, churung ta un-e jo. Kethe so soli jo o. Tabe hek o ilang bo. Hek le kung kang duk si. Ani ning oi ong neke. Ana nam pi kevang pen jo. Upan ana langdung le pon long pute ho. Isi thip si ingkoi thomkep dam bodi. Ane ingkoi dam le iko la. Jo, hini be phokep phokep kelong-i pusi. Bekar lo, 1 toka ta longdetlo. Lang kangding kena lo, ning ka-ong neke jo. Da, avelo pu yang to da thiro chola pu. Dam tap lo. Jo, non abang ke di, he nangle chu-et na jo ajo, non apor ko-an lo jo. La-an lo dang te non ingkreng apor ke di arpi an man di an chu-et ha cha ma he di non abang ke di. Kethap chulo la me kaskor lo jo. Plengple buko la ter ma pleng ma. Lake happy di ridam lo thedetlo. Ala mane hem pa to sop pen ladak 41 do, 41 pen kelong nami ko-an chini. La-an kethe pen 200 ma 300 la-an silong cho di. Di ko? La-an ke-ong pen pan chepaduk dam pen pan inglong kedam pen di. La-an helo. Keche lapu abang eh. Labang ke marbhuk lo. Oh, marbhuk kali labang ke. Koson nang teko. So themen ya. Oh, labang ke korlobong lo kemen chuan lo. Labang ke nutchan lo. Labang ke sini sampa lo jo. Chat pia lo. Mati tu mana sih lo.